jako dugo. Naravno sam došla u Hrvatsku. Tu su oni Zumići. Ja sam Zumić kojeg nije bila u Hrvatskoj i doputovala sam kod Celestia Kids. Idem vidjeti jesu tu ovi Zumići ostali. Tu su njihove slike. Mislim da sam na dobro mjesto došla. Kraljica Zlatka, Tina Peludina, frendice će imati Zvone, Žalac, Roko, a čujem da imaju i bebu. 10 plus 8 je 18, raz 3 plus 7 je 20, 12 plus 4 ekipa. Moram učiti još matematiku, pišemo test. Hej, ekipa, mislim da vidim Zlatko. Hej, Zlatka, učiš nešto? Ajme, pa ko si ti? Kako si ti tu Žumić? Ja sam novi Zumić, doputovala sam iz jako dalekog sa druga kraja svijeta da dođem kod vas Celestia Kids u Hrvatsku. Ajme, meni baš je lijepa i slatka, kako se zoveš? Pa mene zovu pčelica Zaga. Žaga, super! Žaga, tako smo i mi malo zvali našu bebu. Žaga se zoveš, baš mi je drago, mi volimo Žagu i Filipa. Pa da, a šta ti to učiš, matematiku? Da, pišemo sutra test iz matematike, iz hrvatskog, iz prirode, sve to moram naučiti. Ovo ti je 17, mi smo ti to već sve prošli. Ma hvala, znam da je 17, ideš upoznati druge Žumiće, ajmo. Ja mislim da nije 17 nego 16, ja ne zna Žaga. Hej, Bog Tina i Roko, došao nam je novi Žumić, pogledajte. Hej, Bog Tina i Roko, ja sam mala Zaga, nisam mala Zaga, nego pčelica Zaga. Došla sam iz dalekog tu u Hrvatsku, jer vi nemate mene. Pa dobrodošla nam Zaga. Ja sam Roko Super Roko, a ova je moja žena Tina Peludina i naša bebica. Wow, super, čula sam da su se Zumići tu u Hrvatskoj vjenčali i da su dobili bebu. Hajde da i vas upoznam. Jaj, Bog, bebica, baš si slatka mala pčelica. Pa drago nam je da si došla, ovdje će ti biti super, svi Zumići su tu, mi smo jedna velika obitelj i super nam je, dobro došla Zaga. Hvala vam puno, imate šta za jesti, ja bi med. Dođi Zaga, upoznat ću te sa kraljicom i daću ti med, ćemo skinuti ovu etiketu, ne treba ti više. Maša Zlatka, skini mi etiketu. Super, idemo upoznati kraljicu. Da, Žala, znači u testu mora biti iz matematike zbrajanje, oduzimanje do 20, iz hrvatskog moraju pročitati svaku jednu stranicu, a iz prirode moraju znati sve o kukcima i sve naše organe kako funkcioniraju. Ne znam, ja sam to sve već napravio, jedino još zadatke iz matematike i to je to. Hej, kraljice i Žalac, imamo novog Žumića. Kakvog novog Zumića? Pa nema više Zumića, svi su tu. Ima, šta ćeš vidjeti, došla je iz dalekoga tu kod nas, jer kod nas u Hrvatskoj nije bilo za kupit. Zmak! Ja sam pčelica Zaga, Zumić Zaga. Ajme, stvarno, Zumić još jedan. Pa kako si ti to Zumić, nisam znala da postoje još takvi Zumići, a krila su ti malo savijena, stvarno si dugo letila. Da, jako sam dugo letila, zato su mi se savila krila. Umorna sam dosta, a čujem da kod vas Zumići više nisu tako popularni, nadam se da nisam zakasnila ekipa, hoćete me gledati? Naravno da ćete naša ekipa gledati, ajmo te nahraniti da se odmoriš. Evo, ovo ti je naš med, najfiniji med, svi Zumići ga jedemo, imaš i ovaj, a poslije možeš i ove slatkiše, a onda se dobro odmori jer si stvarno jako umorna i dugo si letila. Hvala puno njezino medućanstvo, odnosno kraljice. Mislim da ću prvo slatkiše ekipa. Ajme, kako sam gladna, stvarno dugo nisam jela, idem na med. Fini med, da, kako sam umorna. A jadnica tako je dugo letila da je odmah zaspala čim je nešto pojela. Ide mi odnijeti u krevetić. Ekipa, dođite mi pomoć! Stiže pomoć, plavanja sam i ja, dolazim. Ko je to? Kraljice, nekako novi Zumić. Joj, Plavonja, tiho budi, probudit ćeš ju. To je novi Zumić, letila je iz dalekoga kod nas da dođe tu u Hrvatsku. Ajme, meni kakav Zumić. Trepavice ima, znači cura je. Malo smiješne noge. I savinuta krila. Ne kužim kakav je to Zumić. Baba Mara, dođi vidi ovo. Evo me, evo i mene, Oj, smotana Buba Mara, diži se, kako je smiješno. Je to ona mene opet srušila. Nije mi ništa. Ekipa, ali to moguće da je nekako drugačiji Zumić došao. Nisam više ja, zadnji Zumić, neobični.
Ajme, nisam ne znala da ima ovakvog šumića. I savinuta krila. Dobro, čudit ćete se poslije. Ajmo ju sad odnijeti u krevet. I poljećem plavanja ja nosim ju. Stižemo. Zvone, što tu radiš? Zašto spavaš? Ko ja spavam? Malo sam zaspao. Znam zašto spavaš. Zato što je sutra test. Čim je škola i neki testovi, Zvone odmah ljenčina i odmah samo spava. Budi se, Zvone, došao je novi Zumić kojeg moramo tu smjestiti u krevet. Ajde, diš se. Dobro, ajde, idem učit matematiku. Ne, ekipa, neću testove. Super, tako, tu ću te smjestiti, pokriću te. Tako, i lijepo spavaj. Ajaj, slatko je malo Zagica, ekipa. Još uvijek ne mogu vjerovati da imamo novog Zumića i da tako dugo putovala da dođe kod nas. Hej, Plavanja, jel žašpala mala žaga? Spava ko beba, Zlatkice, a onaj tvoj dečko Zvone je opet tu spava umjesto da uči za test. Znala sam da će odmah postati ljenčina čim su testovi. Zvonja, idemo učiti, ekipa, bok! Ako vam se svidio video, pretplatite se na nas kanal i gledajte i dalje naš Zumić, jer sad imamo novog Zumića. Bok, ekipa! Zum, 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 dođi u Konzum, upoznaj Zumićevke super pčelice. Super okom pelu tražim, Za pametnu pčelu važim. Letim najviše od svih, preko gora najviši. Neki kažu da se švrcam, da sam kao trud. Ja sam zato ljepko slika, to je moja dud. Nosim pelud sve do mraka, nije teško jer sam jaka. pauza je, dosta rada, pleši s nama, zum, zum, sada! Dođi u Konzum, upoznaj Zumićevke super